Чӑваш Енре ҫулсеренех тӑлӑх ачасене хӑйсен хӳттине илекен ҫемьесен йышӗ ӳссе пырать. Халӗ республикӑра вӗсем 800 ытла. Кашни ачан ашшӗ-амӑшӗн хӑйӗн шӑпи. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Штанашра пурӑнакан Константиновсен усрава илнӗ ывӑлпа икӗ хӗр. Ҫак пӗлтерӗшлӗ те яваплӑ утӑма тума мӗн хистенӗ вӗсене? Кун пирки сюжетра. Атте-анне ӑшшине пӗртӑвансем пӗчӗклех туйса илнӗ. Ҫемьене килнӗ чух Настя виҫҫӗре, Кристина тӑваттӑра пулнӑ. Петр Васильевичпа Ольга Васильевна вӗсене ача ҫуртӗнчен илсе килнӗ. Вӑл вӑхӑтра хӗрсен тӑван амӑшне правинчен хӑтарнӑ. Ҫапла пӗчӗкскерсем Константиновсен кил савӑнӑҫӗ пулса тӑнӑ. Вӗсенчен маларах Владика усрава илнӗ мӑшӑр. Шӑпах ӑна пӗччен кичем ан пултӑр тесе хӗрачасем пирки шутланӑ. Пӑхас тесех пӑхрӑмӑр ӗнтӗ чӑнах та. Лайӑх ача ҫын лайӑх ача-пӑча тӑвас тесех тӑрӑшсах пӑхрӑмӑр. Ну, ачисем та итлемест тесе каламас, ачисем те итлӗҫ. Япӑх ачасем тесе каламас. Владикне те, икшне те. Ҫынсем та калаҫ ӗнтӗ, Ольга Диштан тупса илме пӗлтӗн ку ачасем пит маттур хӗрсем сан, чӑнах та ҫаплах калаҫ. Асли Влад халӗ Мускавра ӗҫлесе пурӑнать, кӗҫӗннисем шкулта ӑс пухаҫҫӗ. Вӗренӳре те, ытти ӗҫре те иккӗшӗ те малтисен ретӗнче. Эпир ташлатпӑр, юрлатпӑр, тӗрлӗ конкурссене хутшӑнатпӑр, олимпиадӑсене. Спортпа та туслӑ. Волейбол, баскетбол, футбол та вылятпӑр. Хӗрсем ашшӗ-амӑшне кил таврашӗнче те пулӑшаҫҫӗ. Апат пӗҫермелле-и, выльӑх-чӗрлӗх пӑхмалла-и, мӗнпур ӗҫре пӗрле. Эпӗ анне питӗ хытӑ юрататӑп. Маншӑн вӑл питӗ пысӑк ҫын. Вӑл пире тӗрлӗ ӗҫсемпе пулӑшать, вӗрентет, ытларах апат пӗҫерме, килте пуҫтарма. Ҫавӑн чухне ҫак утӑма туман пулсан мӗнле пурӑнаттӑмӑр халӗ, пӗлместпӗр, теҫҫӗ Константиновсем. Иксӗмӗр анчах пулсан мӗн интерес ачасемпе ҫавах интересно. Калаҫан, кулан, ара ятлаҫмалли та пулнӑ пуль. Лайӑх таса пурӑнччӑр, лайӑх вӗренсе тухса кайччӑр. Вӗренсе тухса вӗрентсе кӑларасчӗ самый главный ҫав анчах. Вӑхӑт ҫитсен кил-ҫурт мӑнуксен сассипе туласса та шанаҫҫӗ Константиновсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров.